Ushobora kuba uri mu rukundo n'umuntu, ariko ukabona umenga rimwe na rimwe hari ibintu umenga ntimuhurizako. Ikindi gihe ukamenga uwo mukundana yama afise amakenga kuri wewe. Rimwe ukiyumvira aho biva ukabibura, ariko ugasanga ni twa tuntu duto duto ukora nawe ubwawe utazi, dutuma bagutera icizere canke dutuma wica urukundo rwawe, canke bituma umuntu mukundana akugirako amakenga. Uyu munsi rero tugiye kurabira hamwe bimwe mu bintu ukora mu rukundo ukaba uriko wicira urukundo, canke uriko utuma uwo mukundana akugirako amakenga canke atakwizera, ariko wowe ubwawe ubikora utabizi, ubikora nk'uko umenga ni joke, canke ubikora kwa kundi nyene muba mubanye n'umuntu, mugabo utazi yuko ivyo uriko uravuga biriko biramubabaza. Sinzi ko urabona umuntu ushobora kuba muri kumwe mugatera inkuru, ariko ukibaza ngo uriko uramuryohera, kumbe uriko umubwira amajambo amubabaza. Rimwe mwatandukana akagenda kubwira abantu ati: "Naka kweri yarambwiye ijambo rirambaza." Ati: "Yabimbwiye nk'uko umenga turiko dutera inkuru, ariko ryarambabaje." Uyu munsi rero tugiye kurabira hamwe ibintu uvuga canke ibintu ukora mu rukundo ukaba uriko utuma urukundo rwanyu rusambuka. Ikaze kuri Juif Jean, jewe wumva ni Roy Juif, nkaba ndabasaba kugira ngo mukore subscribe nimba ataco vyogutwara, kandi ubikoze ntaco wohomba. Nimba ubikoze, ikaze mu muryango mushasha. Ikintu ca mbere ukora canke ikintu ca mbere gituma usambura urukundo wewe utabizi, ni ukubwira umukunzi wawe canke no kuganiriza umukunzi wawe buri munsi ku vyerekeye ex wawe canke umuntu mwahoze mukundana. Ugasanga buri munsi iyo muhuye wamubwira ngo ex wanje yari ameze uku, ngo ex wanje vyari bimeze uku. Ugasanga buri munsi wama muri ivyo biganiro n'umuntu mukundana. Iki ni ikintu kimwe gisambura urukundo, kigatuma umuntu mukundana agutera icizere, kubera yuko yama yumva yuko ex wawe ari we yari afise agaciro gusumba uwo muri kumwe uno munsi. Urabimubwira rimwe, kabiri, gatatu, hama incuro ugira kane aratinda akabimenyera. Rimwe ugasanga ariko akubwira ati: "None iminsi yose ko wamubwira uwo mu ex wawe, kubera iki mudasubirana?" Canke iyo bishitse mugashavuranira canke ntihagire ikintu muhurizako, ukumva uwo muntu mukundana atanguye kuvuga ngo: "Nakare mpora ndabibona wamubwira ivy'umu ex wawe." Rero nimba ufise umu ex n'umuntu mukundana, gerageza kugabanya ibiganiro bivuga kuri ex wawe, kubera yuko niwabikora umuntu ashobora kukwihanganira rimwe, kabiri, gatatu, mugabo ntawe uvyakira neza. Nta muntu n'umwe aryohererwa kumva ko ex wiwe amurusha ibi n'ibi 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 n'ibi. Ikindi kintu ca kabiri ukora ukaba uriko usambura urukundo rwanyu, ni ukutaba ku gihe canke kutaba ku mwanya canke kutubahiriza isezerano. Umuntu mushobora kuba mukundana, kandi kubera yuko muba mumenyeranye akakubwira ati: "Tuze guhura aya masaha", ugasanga kubera kumara kumumenyera cane ugasanga wikiriye mu bindi, wacerewe rimwe, kabiri, gatatu, kane. Hazogera igihe umuntu mukundana atangure kubona yuko umenga nta gaciro afise mu buzima bwawe. Usange ariko arikarasa avuga ati: "Uyu muntu naho ndamubwira duhure, nta munsi n'umwe arashuhira rendez-vous yanje, canke tugikundana niho yashuha kuri rendez-vous yanje, niho yitwarika ibintu vyanje, ariko ubu ndamubwiye tubonane buri mwanya aracegwa, ndamubwira ibintu abikore ntabikore." Wowe ukaguma ubona umenga ni ubuzima busanzwe, ni ibintu vya bon, ibintu bishikira bose. Mugabo umenye yuko uriko urata icyizere ku mukunzi wawe, umenye yuko urukundo rwawe uriko urarusambura buhoro buhoro. Mu minsi iza uzokwisanga umuntu mukundana canke umuntu musohokana atakigukunda, asigaye agufata nk'umuvandimwe canke asigaye agufata nk'umuntu muvukana. Ugasanga urukundo rwaraheze, musigaye mufatanye ni nk'abajama, kubera yuko nta kubaha isezerano vyabaye hagati yanyu. Ikindi kintu ca gatatu ukora canke uvuga ukaba uriko urisamburira urukundo rwawe buhoro buhoro, ni ukwama utanga akarorero ku yandi ma couple. Ego, mu rukundo murashobora kuraba mukavuga ati: "Banaka babanye uku, reka natwe tugire uku", mugabo ntibice biba akamenyero. Ugasanga umuhuye n'umu chéri wawe canke n'umuntu mukundana, ndetse n'urugo rimwe rimwe ibi bintu birakunda kubakorako. Ugasanga murafise abantu murabirako, mugabo. Buri munsi ukamubwira ngo banaka bagize ibi, banaka bimeze uku, banaka bimeze uku. Rimwe iyo umuntu mukundana agerageje gukora ivyo bintu bikamunanira, canke akaba afise izindi stress zituma adakora ivyo bintu nkuko bikwiriye, haragera igihe akumva mu mutima ariyansa, akumva ntariko arabaho ubuzima bubohotse, canke ntariko abaho muri liberté. Ugasanga atanga kubwira ngo nakare wamuvuga ngo banaka karibo bashoboye ibi, kariko bakora ibi, ati uragenda rero ukundanira naka, canke uragenda ubane na naka. Rero umuntu ashobora kumutanga ko akarorero, ariko ntimuce mubigira akamenyero, kubera yuko urukundo twese turazi yuko ari ugukundana, turazi yuko ari ukwitanaho, turazi yuko ari byinshi. Mugabo buri couple yose canke buri rugo rwose rufise uko rubayeho. Rero gutanga akarorero ntibisigura yuko muca mwapurika nka birya nyene. Bashobora gutanga akarorero kuri rurya rugo canke kuri irya couple, ariko namwe mugakora ivy'iwanyu. Si wama wensista ngo umuntu ngo mukundane mufatiye kuri banaka. Haragera igihe uwo muntu muba muri kumwe akarambirwa, akavuga ati wapi, ndabihevye, n'ubundi wamushirako pression ngo mbere nka naka kandi je ntari we. Ikintu ca kane ukora utazi, ugasanga uriko wisamburira urukundo rwawe canke uriko urica urukundo rwawe, ni the way uvugamwo umukunzi wawe, canke ni uburyo uvugamwo umuntu musohokana. Ikintu kirakomeye cane. Nimba umukunzi musohokana mukundana vy'ukuri, hanyuma mwamara gutandukana kubera yuko soit usanga abagenzi bawe batamwemera, canke abo umuntu abantu bawe ba hafi batamwemera, ariko wowe ugasanga uramukunda, mugabo ugasanga muhuye n'abo bantu bakubaza ngo mbe wa mu chéri wawe gute, ugasanga ngo araho nyene, ngo nta vyatari gusa, ukamuvuga nk'uko umenga nta gaciro afise. Ibi bintu iyo aramutse avyumvise, umuntu araba déçu. Mwese murazi yuko iyo umuntu akuvuga nabi, naho mwamusohoka, naho baguha keya imeze gute, haragera igihe ugatinda ukavuga ati ya majambo avuga burya niyo ngira ngo ntankunda. Rero nimba umuntu umukunda vy'ukuri, abagenzi bawe batamwemera, gerageza no kumwemera imbere y'abo bagenzi bawe, uvuga ati bana, je namukunze kurya nyene, ibisigaye mwe muribaza. Sino uciye ugenda uvuga ngo nta birenze nyene, ngo biri ngaho, mugabo wewe nyene mu mutima umukunda, uyo muntu azogera igihe arambirwa, avuga ati na kare mu bagenzi bawe wirirwa uramvuga uko ntari, wirirwa uravuga ko utankunda, canke wirirwa uravuga ko ntarenze. Rero uzogende urondere abarenze. Ikindi kintu ca gatanu umuntu akora nk'ikosa, ariko ntamenye ko ariko akora amakosa azotuma urukundo rwe rusambuka, ni ugufata ibisanzwe ibintu vy'umukunzi wiwe canke urukundo rwanyu. Sinzi ko urabona abantu iyo bakundanye imyaka 2, 3, 4, ukunda gusanga ibintu baramaze kubimenyera nk'aho umenga n'abavukanye, si n'aba chéri canke si n'abantu bakundana. Rero iki gihe nico abantu benshi uzogomba ubabaze batandukaniramwo, bapfuma basubira kubana mu nyuma, mugabo hari igihe gishika bagatandukana kubera yuko hamaze kubamwo akamenyero. Ibintu vyose mu buzima busanzwe iyo amaze kubamwo akamenyero, uzorabe n'umukozi iyo amaze kumenyera boss, canke iyo amaze kumenyera ico cose, bikunda kurangira nabi. Rero no mu rukundo niko bimeze. Nimba umukunzi wawe umaze kumenyerana, buri kimwe cose mukizinanyimwo, gerageza uhe agaciro canke agaciro kagumeho. Sino ata agaciro kahari, mukamara kumenyerana, ibintu byose ugasigara bifata nk'uko umenga ibisanzwe, ntiwitwararike ibintu vyiwe, nawe ntiyitwararike ibintu vyawe, uzosanga hagati yanyu umenga urukundo rwatimye, umenga urukundo rwaheze, asigaye hakora nyene kubera kumenyerana. Ibi ni bimwe mu bintu bitanu ukora utazi bigatuma urukundo rwanyu rusambuka, canke rukazogenda buhoro buhoro rutaka novera, ugasanga birangiye mutandukanye, kandi yatanguye ari amakosa mato mato, ugasanga ariko avyara amakosa manini azotuma mutandukana. Wakoze kumviriza iki kiganiro. Jewe wumva ni Roy Jiff kuri Jiff G, nkaba ndabashimira ko mubandanya mukora subscribe, kandi nimba ugejeje ikiganiro ngaha uri umuntu w'agaciro. Urakoze.